Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponika Moses terang PMA YG ahem kikim patang pipedet Lakhaingor phonilip MSC constituency parlo koila matia havar masi terang arong along barju rong pi arong along lapen wopong rong pi arong along PMA YG ahem so kikim pivek a supervisor Moses terang don pli ahem kikim pi patang pipedet lason si tinison hansi ahem Johan Singh narahem kabon tarupi ahem la don pli ahem sitami patang pipedet Lasonsi kidukelak arada tomaphan sorkar pen kipi ke panong pipon PMAYJ scheme pen nilip constituency alongta ongdung ahem nanglelu lapen kikim ke patang aphai sitami ke onglu bonta kapatang te ahem so aphai sitami dopik anlang Moses terang komatlo pulotang te alangli inut kithexer abang lapen nilip BJP BJYM meipu arpusi ke khibom abanglu nilip alongki ke ongdung nilip development block along PMAYG ahem supervisor mate contractor arpu kelong atum penang anatum ke BJP workers atumsi ke ongpusi ang theklongpon suri hinira trainer cap crazier cap aningkan PMAYG ahem su ke kim non ponta ningkan prisosi plengdet anta patangte wo phongrong pi arong amikar kachi singnar pi ahem ki hawal vetlang code number AS1958246 barjurong pi arong amikar kabon tarupi ahem number AS1646212 bengalong tangka batay hini en laplo John Singnar ahem code number 1648001 tangka sitami batay hini en ponlo tinison hanse ahem code number 1174976 first installment bank along tangka KNK 35,500 second installment ki 78,000 la humpli ahem anta bank along batay hini en laplo sita ahem ki tangte adai kado kaviatum supervisor Moses terang gram sevok ki Bimol Milik JE ki Tanus Tanmay Mohanto lapen nili block video ki Juli terang pi atum adai do lapen kilang kapang kre lapen asai arbu jeklem pami Messi mandetlo tangte MSC pobitro rong pia hin ben ko pia kang sai deng ponji ke mentu ni kan kim aso hem nangele ke kan pli takel ke chok po koma lo kim ke Moses terang se kim di tangka batai an go lai tang batai hini online alo piponi la patang nadet ke sini lita chonghong lo mane la so hem ke patang ji mane kapul ho poisa ke online alo he kita mengke nili bangari dam lo mane kang hong dor sikar dam lo pachulam nili pudam lo la so hem na patang serang patang te polete na chipri tu dang kecuali ima la so na hem nang pina patherak memi ke dam lo tasi nang chipri ano kalite nang patang serang lo tulang sini li pulo aman ke ala Moses terang manang thang no patang ista der chon helang tapra din jita hai der chot hai nilibang thang no la anak ke der ke chonghong dang der le pusi kang hong undi lang jalo nilibang pudam he dam pagi pudam lo ama sini nilibang pulo mo kini la so hem long mo mami nang arju pute ni thanun te juno ni ma lam sini li pulo ako Hanun dami bang news ki pitung ke bang pi bom pu pusini phana tha lasi lasona hem ke nak patang ti hem ke nak tanang ni pusini pudu asi batah ni paisa olai elo aku paisa ko olai lam tan ni pu elo paisa ta batah ni na olai elo anke laso hem ke tang enangi polo ni si pudu tenon bang patang wek nang pu laso hem nili lasi pudam lo patang te pete nang ki pidang lason terak mimi ke nang pinang ni pusini li pudam lo nasi nangi pidang ta Moses terang sana pi bang pusia ku tau talam nang thang rong ki dong dia West Karbi Anglong Lakhai si Duar Amla constituency ke parlo khumrai khorai arong along loke charli asai hem laan mi parpe West Karbi Anglong Duar Amla constituency ke parlo khumrai khorai arong along don thongke praphoso se ahemdo halamangso arong along ihum loke charli asai hemdo sitami loke charli asai hemabang Lothan bang inutvet amen lake Karan Chauhan lapen alangli ruini pen ephong ansi loke thanaphan jedam to titiputa All Tiva Students Union Karbi Anglong District Committee General Secretary Pramod Sagra lapen atim atum pen kahumri dam ahut radatum nangthandun
Halabang swai skula long loke Charlie aklim somar mati students atum bang thongkep sosidu skula sai hem langdam lo pulutangte ingha bawe asar nung anta vaklap lapen desk bench an sitame avi table lapen chair sitame avi lasonsi barpi barso kedo athayanta avi lasonsi kijun alang avar sai sitame avi Lasidwar amla Karbi Anglong Autonomous Council Local MSC mate EM Probat Chandra Taro Karbi Anglong Autonomous Council EMIC Education Richard Tok Bilapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Prabjin Pen Mission Avar Sai mate Infrastructure Abang Nanglang Ponason Telapen Non Kedobom Lothan Bang Aphan Action and Ponpen Mission a Lothan Bang Nang Pinangji Kali Pulotang Te Nilitum Ausomar Na Hogdet Poputa Nang Thandun আজি আমি সদৌতীয়া ছাত্ৰ সন্থা আজি দুৱাৰামলাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ 1 নং দুৱাৰামলা পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত খুমৰাইখৰা গাঁৱৰ ৰাইজে আমাক মাটি পঠাত আমি সন্থাৰ ফালৰ পৰা আমি আহিলোঁ আমি ইয়ালৈ আহি দেখিলোঁ যে এই গাঁওখনৰ যিটো নেকি বিদ্যালয়ৰ এই একমাত্ৰ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ যিটো পৰিস্থিতি দেখিবলৈ গ'লে খুবেই শোচনীয় ৰাইজে এই কথাখিনি বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন অভিযোগ আমাৰ আগতো কৰিছে বা প্ৰশাসনৰ আগতো কৰিছে চৰকাৰৰ ওচৰতো তেওঁলোকে অভিযোগখিনি আনিছে তথাপিও এই বিদ্যালয়ৰ সমস্যা খুবেই শোচনীয় ইয়াত স্কুল বিল্ডিং বুলি ক'বলৈ গ'লে টিনবোৰো পচি গ'ল ছাদ পচি গ'ল না ফ্ল'ৰ পকা আছে না কাৰেণ্টৰ সুবিধা আছে ইয়াৰ লগতে আটাইতকৈ গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়টো হ'ল এইটোৱে বিদ্যালয়খন কেতিয়া পৰিচ্ছন্নতা হৈ থাকিব পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্ন হৈ থাকিব যেতিয়া এইখন বিদ্যালয়ৰ কোনোবা এখন বিদ্যালয়ৰ শিক্ষকটো ৰেগুলাৰ হ'ব আৰু ইয়াৰ শিক্ষক কৰণ চৌহান তেওঁ ডিউটিৰ ক্ষেত্ৰত ইৰেগুলাৰ তেওঁ ডিউটি ভালকৈ নকৰে সপ্তাহ 2 সপ্তাহ বা মাহলৈকে তেওঁ নাইকিয়া হৈ থাকে ৰাইজে তেওঁক পাঠদান কৰিবৰ কাৰণে তেওঁৰ সুবিধাৰ্থে ৰাইজে তেওঁ থাকিবলৈ ঘৰ নিৰ্মাণ কৰি দিছে তাৰপিছত তেওঁ মানে ইয়াত ভালকৈ ডিউটি নকৰে সেইবাবে মই কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰহাং ডাঙৰীয়াৰ লগতে শিক্ষা বিভাগৰ ইনচাৰ্জ ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়াক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ লগতে ইয়াৰ স্থানীয় MSC তথা EM প্ৰভাত চন্দ্ৰ তাৰো ডাঙৰীয়াক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ যে আপোনাৰ যিটো নেকি সমষ্টিত 1 নং দুৱাৰামলা পৰিষদৰ সমষ্টি এই খুমৰাইখৰা গাঁওখন এই খুমৰাইখৰা গাঁৱৰ ৰাইজে আপোনাক বহুত ভাল পায় অন্তৰৰ পৰা ভাল পায় আপোনাক ভোটো দি প্ৰদান কৰি আহিছে তাৰপিছতো তেওঁলোকৰ এই অভাৱ অভিযোগবোৰ পূৰণ নকৰাৰ কাৰণটো কি আপোনালোকে তেওঁলোকৰ অভাৱ অভিযোগবোৰ আপোনালোকে বুজিবলৈ চেষ্টা কৰক আৰু এই স্কুলখনত ইমিডিয়েট আপোনালোকে পৰ্যবেক্ষণ কৰি পেলাই ইয়াত কি অভাৱ অভিযোগ আছে না টয়লেট ভাল না লেট্ৰিন ভাল না কাৰেণ্ট সুবিধা আছে না ইয়াত ফ্ল'ৰ ভাল না ইয়াৰ স্কুলৰ না বিল্ডিং ভাল আছে আৰু চাইনবোৰ্ড নাই বিল্ডিঙৰ এনেকুৱা এটা অৱস্থা এই বিদ্যালয়খনৰ তাৰ লগতে মাষ্টৰ যদি নেকি ইৰেগুলাৰ হয় তেওঁ ইমিডিয়েট ছাছপেণ্ড কৰক আৰু তেওঁৰ পৰিৱৰ্তে এজন সুশিক্ষিত এজন সুনাগৰিক সুশিক্ষক ইয়াত প্ৰদান কৰক ধন্যবাদ Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kera Kachohang Madu Sitami Asupo Mate Asumar Pulote Jinghondu Lason Thak Taksi Romes Tobita Asupo Aphan Kiso Kepa Meji Aphan Pura Chainong Chelong Longle Pelang Chepadoisi Se Chelang Ponlu Sitami Kimi Pami Angthek Abilan Lason Sila Khankor Trok Dwarbagori MSC Constituency Ki Parlo Kohora Chinthong Tokbi Arong Asar Romes Tokbi Asupo Omor Singh Tokbi Kedam Tang Therepua Chikloni Phai Krener Kep Arni Alangli Akopai Kahinu Ajok Motorcycle Pen Thidung Accident Amat Akeng Chinglok Petlo Lapenja Simet Se Kachilang Japan Jorhat Medical College Chalong An Cheponlo Jorhat Medical College Chalong Jiklo Ejon Se Chilang Ponlo Lapen Aphi Guwahati GMCA Chalong Ta Jiklo Ejon An Se Lang Ponlo Non Ki Hemalong An Chevan Detlo Pusi Romes Tok Bipen Nang Chethandun Non labang so keng ka chinglok along ingchen ke hek dam nangji apor anta ke par thulu tangka ka dure ya jok non anta chepon thek thedet lopusi nang chethandun lapen hem along chopang reng bi chainong longle anta chejor lablo non thangna ta ka chejor je ason abi pin lopusi pherang ke atum along nang chethandun Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan nang ravek thapusi Romes Tokbi pen chuning ripon Lapen komat ni akor tia tumjong si ning kemi pen kerap ning hang pulotang ti account number 30700412109
IFSC code SBIN 0009403. Kaziranga pen resigning ti Karbi Anglong News. Kardom nilimen Romesh Tokbi nilirong Sinhong Tokbi lapen arong asarta nili malo bini news atheng no nili bangia te bangke nili kisung kedo kepo joini se nili news atheng no gaba si bikhek nili je bangia te bang lalo nili tu asar CM Sarapan Chuning Rikang tu nili fanang rabitha Dr. Tudira Bahang Sarapan Chuning Riji kusinili pini news atheng no gaba lapen kachuning ri te bang lalo kedamtang 18 March atiklo nili sopo accident lo so accident pe nili Jorhat Medical College ta chipon lo anga ka chiklo jon se chilang lo ni set ko nili itu ma refer nang pitulo Guwahati GMC lo ala dakstame nili mana chiklo jon se chilang pon lo se ada pan chilang de pe na pini to ma release bilo MC1 lo MC1 pe nili pan nili to mana ko check out wan kunang ni putame nili chipon lo batai ni GMC ta chipon lo Jorhat GMC stame nili mana ala kata chipon iklo batai thom lo check up non pi bangka nili mana akengan china mukha ke block ig fan non ke ponangji bikhe ke bang nili ke sub ke tora tektik ke damtanga se chilang bo mahot chenong kuno bi kuno tame knowledge tame nili cipadat lo tame non nili ke pamede je fan kacipadat dia to wara vigelo asona vigelo nasi nili sar Karbi Anglong CM sar Dr. Tulira Longhang sar nili panang rapid with kaposi ini news atheng lo gaba lapen se chilang bo mahot tame kiting atung tame litung local MSc mate education in charge EM Richard Tong Bisar tame nili se chilang bo tame nang rap dun lo nang pipaje dun lo lapen Hauragat MLA same akehai Dorsing Longhang sar tame nili panang rap lo lapen kapre forest department ACF atung kunon ba itung Bukajan LA itung deputy speaker Dr. Numal Momin sar tame nili pan penang na kerap ke ipajeron lo tame non nili ipa media panabang nili thangnat mane aveder lo lapen kedam tangang ahot don rapos tame GPJ post tame penangana akor ke nili pan ipajeron lo lasi non nili kasipa media je fan nili ato warga be joini si pini news atheng no mate gitu sa tumhan chuning ri si nili news atheng no wang si na tumhan kardom Moholdar Anonteron Deitor to Rongbonghat Atobar Sen Gravel Kethokpon. Paipani Pangorai CR ni Lakhangora Trong Dwarbagori MEC constituency Angkangpi Deitor police station ke parlo Deitor to Rongbonghat Atobar Moholdar Anonto Teron Sen Gravel Kethokasai Kedengpon. Lason si Deitor area malomki Moholdar do sidami keklem abang avidet ajoksi nilisi batai lo keklem ponang Deitor police station OC Rafsan adhet sitami Moholdar anaphan order pilu sitami klembang avidet ajoksi nilisi keklem ponlu sitami nilike anke thekaret kali rensing songja tumsi kelang sitarada tum kedam kebang mesenangji pusi nilike labang swatawar keslam ponlake dampar le kedam nang choji kali gari so an sitami dam unangji pusi anonteron pen pherangkya thengnu ningjepon sar bang enang pin khat ka ve hai sitame isi bang ruling sarkar long se badu ta do pet lo apot konane yam sar pale dam tong thek thek adim pusitame ili tum dame morda tum tame buji dun rai sita hino neji athe isar bora jong se claim tong thek thek putang de asuma tum ta claim dun de ta hino neji ma pusima tha dun do se alang li nang pin khat ke sita pin khat thek ta suselo athe la bang so sarkar long se do dun lo pusima tha dam lo la pen usi sar pan da choro nang yo usi sar pen da song se chingwai thu lo tangkan nali muhet mining je lo mohorda tungka men aphan ke lang nai ki pi nai paklem nai la son da lang da mi pusitame hala bang so munit ni munit long sikido kali puta lang li tame dak chelang dunya wa sai ta do la pen hala ke claim bom non je mohorda rang bong sitame ahin ga prek pen le ke long income da gali lo ka prek period long le ki long dun da gali lo pen mathara em le pin khat ke sitame non son la ile tum long ke doan amhoda tum sitame matharai ra claim lo te rat phanda ki yoi do po pusi nili mathadun ente nali ke
इनके निथम माने आर्नी के सोशल है नीली पार्ट होम क्लेम लो 15 अगस्त अफ्रांग से तमे कोसी सारनंग पुथलो 14 आर्नी नीली हासो दाक क्लेम हासो आर्नी के नीली मीडिया लोंग द पीपे है फाफेदेलो से तमे अनुतिन द सोन द चिनी ने देलो पट चिनी ने दे द सोन नंग नागलो पट पिनी बांगे ठेक थे पुफान काली एथेबा सेता रात अफान बा मोरदा रांग बो अफान सो के क्लेम के दाम चितो इफान मिसेस पिंग तुंग दुक मासे नीली नंगले तोंग नोर जाब नंग कोलो नीली मेन बांगे ini ke rong ke nondo tapulo anondo tapulo ako ini dokumen salong anon teron pusi